lengmang mi cu tu chun ah tu kar hrawng ah ka ruahmi cu thi lo dah kan timi sungzatlaknak kan timi hi caan a um lo i rikhiah zong a liam ciami a kan hnu zara khan ka tupa sing hlasa thiammi te gospel hla hi a chuah lengmang. Voi kha zong an hlasa mi te kha van post bal. Cu pa nih cu accident nih a van kan thi tak. Ka ti tikah ka ruah ka nunnak ah ummi cu aw mino zong hi a caan hi kanmah nih kan u lo hi teh. Ka no rih ko, caan kan ngei rih ko ti aw kan rak ṭha hrim lo hi teh timi te kha ka nunnak ah tampi a vun ka pek. Nihin caan ah ka ruahmi cu Korea ram ah hin ram ṭhat ah kan um kan ti ko i Karang karang zawfahnak tampi kha ram thiangsang siibawi sinah siibawi ṭha sinah sii-inn ṭha sinah kan um caah chanchuah khawhmi phunkhat pakhat khat te kha va um thei va um ko lai nain a va um kho ko lai nain accident ti bantuk te hna he hrial kho lo min dirhmun ah kan um ve ko. Nihin ni caan ah kan tawn dingmi thil hi kan hmu fiang lo kanmah nih kan i ralring kho thluk lo. Cucaah cu chung in damnak kan pe khotu, luatnak kan pe khotu kan herhmi cu kan Pathian kan Bawipa hi a si ko. Cucaah nihin ni caan ah hin Zion tiang thlang tiang kan rak kai tik poah ah hin kan nunnak ah ummi cu tunai zong chairman nu nih pastor ṭha ṭha kan ngei a van ti ka ti le ka uah dengmang. Hi ka lawm tuk an thura nih kan pe kho lai. E chim duhmi cu nihin ni caan ah hi ka dang ram hmun dang ah um lomi tampi an um ko. Keimah ka chim hnawhmi si loin nihin ni caan CMC Khrihfabu hi Pathian nih a kan dawt taktak. Ṭha tampi Bawipa nih a kan chia thawh. Hi ca hin ke zong ti ning pulpit cung te ka dir hi ka thla lum tuk, kan hang ngam tuk. Kan thulei zong ka ti bal cang. Mirang holh a duhmi nih ra hna seh an um ka ti. Korea holh a duhmi ra hna seh an um kan ti ko kha mu. Ti lo zong a duhmi ra hna seh an um ve ko. Cucu kai porhlawtnak kha si lo i ka thla a lum tuk, kan ha ngam tuk. Mi thluachuah mi van ṭha kan si. Cucaah Pathian bia lei ah zeizong vialte ah ṭhuhruai khotu ding Bawipa nih hika hmun te hin kan pastor tampi kan chiah piak. Cucaah mipi nih cu kan thei kan thei fiang lo kho men. Atu i a dirmi pa pastor lawng hi pastor ah kan ruah kho men a si lo. Pastor kan timi cu minister kan si. Kan dah i awka in kan thi hlan tiang kan si te la. Khi khi pastor si. Hihi cu zazi te i nikhat ni te a lian te ah vun khit bik khi si. Sihmanhsehlaw hi rian a tlaih lo zong pastor ṭhiamṭhiam a si. Cucaah mi van ṭha kan si duhnak cu a si. I tu chun caan ah hi lawmhnak tampi ka nei i ni caan ah Pathian mi le fa hna kan kalnak lamthluang ah zumhnak i kalmi kan si. Cu zumhnak kan kalnak lamthluang ah hin nihin ni caan ah thlarau lei in lam a kan hruai hnga dingmi kan nu kan pa thlarau lei kan pa asilole taksa lei in kan pa zohchun awk tlami kan pa kan nu kan her i cucaah cu nu he pehtlai i tuchun caan ah ahodah na pa a si timi te question in khan Pathian bia i hrawmṭi hna usih tiah sawm kan duh hna. Cheukhat cu thlarau lei pa an i chiah, nu an i chiah, thlacam piaktu an i chiah. Cucun an nun an cawn i mah bantuk si an i zuam. I cu tikah Pathian nih thluachuah a pek i anmah nakin ṭha deuh khin an i chuah tawn. Cucaah thlarau lei ah na pa aho dah si, taksa lei zongah na pa aho dah si. Zumhnak lei ah hin Baibal ah aho hi dah na pa a si timi te kha i hal bu te khin tuzan lei caan ah hin kan dihlak tein Pathian bia i hrawmṭi hna usih tiah sawm kan i duh hna. A si ahcun tuzan lei caan ah kan dihlak te i hrawmṭi ding kaa thimmi Baibal cacang hmun hmunkhat tein ka rel lai. Johan thawngṭha dal 8 cang 30 le cang kuanak zawn te lawng kha kan rel lai. Tuchun caan ah kan rel, kan chim duhmi hi Johan thawngṭha dal 8 cang 30 le cang khat tein cang 40 tiang kha a si nain cang 30 le cang kuanak zawn te lawng kha kan rel lai. Annih nih kan pa cu Abraham kha pei a si cu an ti. Jesuh nih cun Abraham tefa kha nan si taktak ahcun amah tuahmi kha amah tuahmi kha pei nan tuah ve hnga cu. Kan pa cu Abraham kha a si, tiah an ti. Jesuh nih cun a si ahcun Abraham kha nan pa taktak a si si ahcun Abraham tuahmi kha pei nan tuah ve awk a si cu, tiah a let hna. Cathiang kan relmi a thar in Pathian nih thluachuahnak kan pe ko seh. A si ahcun Bible ah hin Kawl ralkap pi sawngpuh tiah an rak ka chim le a hman hman lo di ka thei lo. I a si ko lai dah ka ti. Kawl ralkap nih an timi cu nga lo ta lo ma lo ne nga pio ta lo lo ti si ti. Keimah ka tuah ni bantuk hi tuah ve hlah, keimah ka chim ne kha na tuah lai ti si. Cucu a chimmi kha biading a chim peng lai na tein a tuahmi cu a chimmi he kha ai kal in a tuah khawh. Cu tikah nangmah hmanh cuti pe na nung cu tina nawl a um lo. Sihmanhsehlaw Baibal ah hi Jesuh Khrih kong kan zoh, Paul kong kan zoh tikah a kan chimmi cu ka nun hi ka cawng u. Keimah ka zulh ka tuahmi bantuk hin tuah ve u. Kan hnu ka zul u ti hi a rak kan filmi cu a si. Cu ve bantuk ṭhiamṭhiam in tuchun caan zong ah hin Jesuh Khrih nih amah he bia a ruahṭimi Farasi mi pawl kha Abraham a tuah bantu te khan tuah ve u tiah a fial ve hna. Cucu zeiruang ah a fial hna ti si cun Farasi mi pawl nih khan annih Jesuh Khrih cawnpiaknak vialte kha ralchan in an um i an zumh kho lo, an zulh kho lo. Cucaah Jesuh Khrih nih kannih kei cu Abraham tefa ka si i Pathian fa ka si timi a chim tik paoh khan an zumh lo caah kannih cu pei Abraham tefa cu kan si cu tiah an rak ti ruangah Jesuh Khrih hi bia hi a lehmi hna an si. Cucaah nihin ni caan ah zumhnak lei i kan pa le pawl khi Abraham tefa si cu kan duh cio ko. Atu nihin ni caan ah kanmah vialte zong hi aho fa dah an si kan pa Abraham kan ti ve ko. Thla kan cam ti zong Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob Pathian tiah kan ti ve ko. I Abraham tefa kan si ma si lo ding timi kha fiang te kan i the a hau. Cucaah Jesuh Khrih Abraham kan nei pe nan zul hau cu Abraham a tuah ning bantuk khan nan tuah ve hau. Nan thu a thu ni le nan thu ve hau, a kal le nan kal ve hau, a pek le nan pek ve hau, a chim kha nan chim ve hau timi kha Abraham tefa nan si taktak cun Abraham ning te khan nan tuah ve lai timi kha a rak chimmi hna si. I a si ahcun kan i buai sual lai tiah Abraham tefa taktak cu aho dah si ti si cun Galati pathum chungah khan kan rel tikah Paul nih Galati mi pathum pathum dal thupnak kha na rel si cun na hmu lai. Abraham cu zumhnak kong ah hiti hi Abraham Abraham zumhnak kong ah hiti hi a ti ti Abraham cu zumhnak in Pathian nih a cohlangmi pa mi nih a relmi pa a si a ti. Cu ve bantukin nangmah zong kha zumhnak ah zumhnak Abraham tefa cu nan si awk a si a ti. Cucaah zumhnak a ngeimi paoh Jesuh Khrih a cohlangmi Pathian a zummi paoh kha Abraham tefa cu an si. Hi Jesuh Khrih a cohlang lomi cu Abraham tefa an si lo tinak kha si ko. Cucaah Abraham tuah ning in nan tuah ve lai timi kha Jesuh Khrih nih a rak cawnpiak tikah Abraham hi zeitindah a rak nung timi te kha tlawmpal te tuzan lei can ah sharing tuah ka duh bikmi cu a si. A si ahcun Abraham cu zumhnak kan kan pa kan ti. Abraham tuanbia cu ngakchia bik upa bik tiang aho paoh kan thei zungzalmi a si. Tampi chim ding kan nei lem lo. Natin kan duhnak zawn te kha kan vun la thluahmah ko lai. Abraham kong kha chi rel na duh si cun Genesis 12 in khan Abraham kong cu ai thawk i cuka khun nangmah tein study zong tuah khawh si lai timi te kha chim ka duh i a si ahcun Abraham cu Pathian nih a innchungkhar a khua le ram chuahtak in ka zul law kan hmuhsak laimi ram ah kal a ti i a aumi a si. Cui a au tikah Abraham nih Pathian aunak aw kha a thei tikah a cohlang i alnak ngei lo tein Haran in kha Kanaan le Kanaan ram lei ah aa thawh timi te kha kan hmu. Asiahcun Abraham nih Pathian kawhnak aw a thei tikah a innchungkhar, a biaknak, a khualram kaltak in a chuak timi kha cu ahopaoh nih kan theimi a si. Hi zawn ti chim ka duhmi cu nini caan ah zumtu Abraham tefa nun cu Abraham a fa taktak a simi cu Pathian kawhnak aw an theih ahhin an Pathian dawtnak an theih hlan i kawh auhnak aw an theih hlan in an sining kha an kaltak timi te kha hmasa bik ah chim ka duh. Abraham cu biaknak an rak nei. A pa Terah i an rak piahmi cu Sem Pathian a rak si. Cucaah a chuak lai ah khan a naupa nih khan Abraham kan chuak tak hlah. Ziah Pathian cu atu in na hngal lomi Pathian nih an au hi na kalnak zong na thei lo. Sihmanhsehlaw hika hei kan umpi ko. Atu hi kanmah zong hi a zatok in kan rum ko si. Sem Pathian nih thluachuah kan pe ko ve ko si. A zei ruangah Pathian cu i hmuh bal lomi Pathian sin cu kal duh cu na duh tiah a rak thlah. Sihmanhsehlaw Abraham nih a theihmi cu a lung ah a fimmi cu a nunnak ah ummi cu hi Pathian hi ka nunnak sersiamtu a si, thluachuah a ka pe khotu a si, a nungmi Pathian aw a si timi kha aa fiang caah ing le lo rualchan cingla vialte ka kaltak nun a nei i lungthleknak nih a kal. Hika hmun ah kan hmuh khomi cu an biaknak bik khi a kal a kaltak. Nihin caan ah Pathian kan thei lo hlan ah biaknak kan neimi pawl hi Pathian kan thei hnu in cu kaltak ding a si timi te kha hika hmun te dah kei cu ka pommi a si. Cucaah nihin ni caan ah cheukhat cu a hlan i a rak ummi ciami le atu hi cawh i aa dawh tein ser khi an i tim. Cucu Pathian nih a tinhpiakmi a si lo, a kan tinhpiakmi si lo tiah ka zumh. Abraham cu a religious pakha a kaltak i a pa biaknak zong kha a kalta i amah Pathian sinah a kal ko, a zul ko. Cucu Pathian nih khuaika dah a ka kalpi lai i zeitin ah a ka tuah lai ti zong kha a thei lo. Sihmanhsehlaw Pathian a theimi cu Abraham chuak kaltak na nu na pa na khual na ram na biak lai kalta law ka zul. Vawleicung mi vialte i pa kan ser lai a ti. Pa kan ser lai ti. Miphun a ngan tek tru nangmah chun khin van van a zoter arfi vawlei a zoter thase mah zat ca hin nangmah ah kan pek lai. Na tefa an si lai tiah biakam dah a pek. Cucu a zung. Cucaah a vun kal. Cu vialte kha kha hlan ah a um lo. A vun kal ni zong khan a um rih lo. A hmu rih lo. Cucaah zumhnak in kal kan timi cu Korin kuat hnihnak panga pasarih zong khan zumhnak in kal kan timi cu hmuhmi in kal a si lo. Zumhnak i kal ti cu hmuhmi pawngkam i a um ciami zong khan hmuh in khan zoh vei kal a si lo a ti. Hebrew 11 chung zong ah khan a timi cu zumhnak kan timi cu ruahchannak khi a si ko. Kan hmu rih lo, kan sin a um rih lo, kan tong kho rih lo. Cucaah a zumh a har ngai. Cucaah zumhnak i kal timi hi zumhnak i kal hi atu i a simi si lo caah caan a lak. Caan a lak tikah sung, sung a sunghmi an tam tuk. Zeiruangah zumhnak i kan kal tikah cu thil khi lamhlapi a um rih ti khi a si. A va kal khi a si tikah zumhnak i kal kal peng tikah cucu caan a lak tuk. Caan a lak tikah kha kha khan kan i timmi kan kal thluahmah ah khan a karla tikah tu fornak tete a um. Hneksaknak tete a um. Cu tikah kan i tinhmi kawl khi kan pha kho tawn lo. Kan sung tawn. Abraham zong cuticun a rak si ve ko. I a kal i Abraham zong hi Pathian biakam tei lo fa tampi kan pek lai a timi hi kum 20 le kum nga hnu lawngah Pathian biakam Isaac a chuak. Kalan ah Isabel rak nei. Cu kum 20 le kum nga chung a vun tlin lawngah Isak a nei. Cu Isak a nei a fanu Rachel a thih hnu lawng ah khan Keturah a ṭhi ṭhan i fapa pasarih hna a rak nei. Cu cu a hmu manh na, a hmu manh na mi cu amah nih a hmu tak mi cu fapa pariah pakua te lawng kha rak si. Ziah vawlei a zoh te thasel arfi zat cu zeiti hme a hmu kho lo. Sihmanhsehlaw kha vialte kha ruahchan a rak tlin tikah nihin ni caan ah Abraham biakam Pathian nih biakam cu a tling tiah tei le fa hna nih kan hmuh si. Cucaah zumtu hna kan nunnak ah hin kan kalnak ah hin direct direct pe in thil hi hmuh a si lo. Cucaah nihin ni caan ah zumtu Khrihfa hna ko ka dau hna. Kannih cu Pathian mi le fa hna kan si i Pathian fa hna kan si i tinmi ngei kan kal tikah hin kan i ruahchanmi hi a caan ah kan hmu lo tikah atu le si kan hmu lo tikah kan lung a dong men lai. Lungdongh a fawite zumhnak in kal hi. Cucaah cheukhat cu zumhnak in ka an kai an phuan tikah ka rum te lai, ka dam te lai, ka si ṭha te lai, ka awmi te lai timi an phuang tikah a karlak tikah thil a vun cang lo tikah khin cheukhat nih cu an soisel i aze na phuangmi hi na ko na chim sawsawh i si cu na ka long si cu an ti. Sihmanhsehlaw a tling rih lo. Kha kha a tling rih lo ca tuk a rak si. Nihin ca prophet tampi zong an um i cu an chim tikah a tling lai a si lo kan ti chim khawh a si lo. Pathian nih a rak hmangmi prophet pawl hi biakam hnu chung ah tuah law AD 400 hnu ah kum 400 hnu ah a tlingmi an um. Kum 500 hnu ah a tlingmi um. 700 hna hnu ah a va tlingmi um. Kha chan le an phuang lio kha a ummi pa ummi nu nih cu zeitik ah hmanh ah a rak zum lai lo. Kha kha kan fiang ding si. Kannih cu kan sayapa nih khan process le event in a kan tahchun pek lengmang. Kannih cu atu a tuah i atu hmuh. Kanmah hrimhrim zong khi atu tuh, atu zun. Si ko lo maw? Tuni Pathian a ṭha ka rum cang tiah auh thaizing ah lot pa lot lottery pau si lo maw? Thaizing ah motor he i cik. Cucu a caan a ni a tling hlan lo cu a tling bal lai lo. Cucaah ni ni caan ah zumhnak kan timi hi kalpi pengmi process a kalmi si caah caan a lak i mi cheu tampi cu kan sawh. Kan kulki khan phan kho lo. Zei ruangah a karlak ah tuhforhnak tete ra um. Nihin caan ah sungzatla te hna um, hneksaknak te hna um. Cucaah CMC Khrihfabu zumtu hna, nihin caan ah Pathian nih dawtmi mi le fa hna kan si. Pathian thluachuahmi kan si. Tutan ah hla kan sami kha kei cu ka lungtling lo. Ka ngaihchiat ah cun Bawipa nih ka zawn he a ka ruah hnga maw ti ma ka kan sa khin ka ruah. Pathian dawtmi kan si. Pathian na ka tenmi kan si. Pathian thluachuahmi kan si. Pathian nih zo zungzalmi kan si. Jeremiah nih cun a mit falai i zohmi ka si te. Hallelujah! Pathian nih nang le kei a mit falai ti cu zoh pengmi chit loin zoh pengmi khi si. Cucaah nang le kei cu kan kalnak lam ah kan ṭhutnak lam ah a mi falai a zohmi fale hna kan si. Pathian nih zeidah an zoh? Nan nunnak kha an zoh peng. Zeidah na tuah? An hmuh peng. Kannih cu kan zoh kan timi cu chikkhat te lawng kha si ko cu. Natein ni cun Pathian nih cu a mi falai bak nih a ka zoh. Pathian nih zoh pengmi, dawt pengmi, zohkhenh pengmi, thluachuah pekmi kan si. Cucaah ka ngaihchiat tikah a ka ruah hnga maw, aa ruah ko, aa ruah ko ka hngal timi kha cu ka lo a vun thih deuh lo le natein a si ko. Khakha cu a donghnak a phi a pet ṭhan ko le mu. Na chim ka duhmi cu Pathian nih dawt tukmi kan si cu kan i cu. Kei le bang hei dawtu a caan ahcun dawtu ka nei la lo maw ka ti le dawtu tampi Pathian nih a rak ka pek. Keimah hrimhrim zong amah Pathian nih a ka dawt. Hallelujah! Nang le kei zong khi a kan taw zungzal tu cu kan Pathian a si. Ningni caan in na lungdong hrimhrim lo tein Pathian kha i bochan peng ko. Cucaah kan sin i a kan hrawm khotu, kan sin i a kan cawisang khotu, kan sin i a thluachuah a kan pe khotu cu amah Pathian lawng si. Cucaah Salm caṭialtu pa nih a rak fiang tuk caah kan nunnak kan herhmi cu Bawipa nangmah lawng na si ko. Sazu nih rialti bang a ngai rialti dah a ngan bantuk kha nang cu ka nunnak nih kan ngai a ti. Ni ni caan ah na har caan ah na lungre-thei caan ah na ngai bikmi cu hodah si? Na lileng tuk caan ah hodah na ngai bik? Cu question cu rak ka rak ka rak ka hal hlah u mu. Phundang in suah sual ah. Nihin na caan ah na lungre-thei bansa caan ah unau ahodah na ngai bik? Ahodah na herh bik na nunnak ah? Ni ni caan ah Salm caṭialtu pa nih cu a nunnak ah a herh bikmi cu Pathian a si. Cucaah hla phuah cu. Cucaah tuchun ah kan sahmi hla kha ṭha tein zei ruangah Pathian a kan dawt caah a si. Cucaah nihin ni caan ah nangmah le keimah Pathian dawtmi fale hna kan si. I cucaah zumhnak in kan kal tikah khin na lung va dong hrimhrim hlah. Pathian nih an umpi peng ko. Abraham cu zumhnak Pathian nih a auh tikah na na nu le na pa na innchungkhar na khua le tlang chuak ta law ka zulh. Thluachuahnak kan pek lai. Vawlei cung i pa kan ser lai tiah a auh le cang kha a vun chuak i Haran in a vun chuak Kanaan lei a rak kal ti si. Kalnam lei a rak kal tikah a rak kal a rak kal i kum tampi a rak rak. Cu ah hin a lung a rak dong hlah lo hi te ka ti. Abraham a kum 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 kan i khi atu thlakhat ni te ah kan lungdong cu mu. Kei keimah hrimhrim cucaah thla cucu thla ka cam lai ka ti. Ca ka thil i ka chiah. Hi ka hmu lai thla ka cam. Thla hnih thla thum ka vun cam ah khan ka lungdong le ka chiah. Ah, ka dang ah ka thil. Ka lai ka le ka thil ṭhan. Ni ni caan ah zumhnak kan timi hi lungdong lo tein kalpi hi Pathian nih thluachuah kan pekmi cu si. Abraham tefa a kum kum in rau. Ni ni caan na duhmi kha a kum kum a rau kho men. Cucaah na lungdong hlah. Lungdong lo in kal a si. Abraham cu lungdong lo in Pathian aw a thei le caan kha a lungdong lo ti a kal a kal timi kha kan hmuhmi cu a si. I hi a zumhnak ah hin caan a lak cakah na nunnak ah hin Pathian nih ṭuanvo a ka lak peng ko, a ka ruah peng ko, a ka daw peng ko, Pathian mi le fa ka si timi kha dawtmi ka si timi kha lungput he khan na kal peng lo ahcun zumhnak hi kar na hlan kho lai lo. Abraham cu cuticun a rak kal timi te kha pakhat ah chim ka duh. A pahnihnak ah Abraham nih khatin a vun kal tikah a tupa Lot a vun i ken i Lot he khan an vun kal i Bethel le Ai kar an vun pha tikah an satil an rak rum tu caah a kum kum hra an rak si cang. A kum kun an rak rau tikah an satil vialte a vun ṭhang i a karla tikah hnawhnak rak um. Cucaah nang le kei hi hmun khat ah kan kal ṭi kho ti lai lo. Zei ruangah kan satil tam, kan sal hna an tam cang caah kan i ṭhen lai an ti. An i ṭhen. An i ṭhen tikah hika zawn tikah hin Abraham lungput ka duh ngaimi um. Cucu zei ruangah zei dah si ti cun kha nang kan i ṭhen lai ka tupa nang le kei cu rualchan kan si cu mu i sik ding kan si lo i al ding zong kan si lo i cuh ding zong kan si lo. Cucaah kha nang nichuak lei na kal le kei nitlak lei ka kal ko lai. Nang thlang lei na kal le kei chak lei ka kal ko lai. Na duhmi i thim tiah duh thimnak a pek. A ngakchia deuh a si ko, kan an hnuzultu a si ko. Natein kha pa kha duhthimnak nawl a pek hmasa. Khrihfami kan kan lam thluang ah hin hi bantuk lungput hi a ngeimi kan tlawm te. A ngeimi kan tlawm te. Khoika paoh ah kan kal ah kip ah hawi hi nang i thim hmasa timi hi ka hmuhmi lak ah an tlawm te. Keimah hrim zong ka ti ka duhmi kha kaa thim hmasa ta. Cu hnuah a changtu kha ka pek hna. Cucu kaa numpimi si ka ruah le oh, Abraham he cu wi la wi kan si ka ti. Nihin caan ah Abraham cu a zultu pate kha na duhmi i thim hmasa. Na duh zat i lak a ti. Nihin caan ah duhmi lak, duhmi thim hi a biapi tuk. I bia rawl kan ei, mah le khengte kan ei ahcun na duh paoh i suak ko. A poi lo. Natein hawi he na ei ṭi ahcun i ralring. A caan te ah culture cawn ah a ṭhami te zong um. Kawlram ah Kawlmi pawl i culture te ka duhmi mi um. Cucu zeitik ka hmanh ah Kawl pawl nih khan rawl a bu i an ei tikah cabuai an vun khin lai i cu cabuai ah hi ka le a dongh khi ngakchia pi an ṭhu tawn lo kha aw. Kannih cu vik ka van ṭhu le a zalong deuh hi ka cu kan i tet deuh le hika hi a zalong tiang vuk kan ṭhu co. Cu pinah tihang vuk kan vui sual kan din. Mena kan sio. Kawl pawl kha ti an ti lo. Khakha zei ruangah nu le pa upatnak, upa deuhmi upat peknak a si. Kha ti zong kha a ṭha ngai. Cucu an ei hlan ah khan an thimpiak tawk ka chim bal cang. Cu nih cun an duh thimnak kan timi zawn ruahnak kan timi te zong Abraham nih na duh i thim hmasa Lot a ti. Lot nih cu a si ahcun a ti. Nelrawn pi cu a van zawi, Jordan nelrawn pi cu a va zoh i Pathian dum bantuk a ti. A ṭha taktakmi Kadom le Samara ram a rak i thim a ti. Hi caan ah duh aa thim tikah a ṭha bikmi a thim. Hi ah hin Lot nih zong a tlawmpal cu a molpa hnga maw ka ti. Ah, ka pu hi ka lei te zong nangmah zong cu i ṭhen ve ko mu. Keimah lei kam de tam deuh. Ti te zong khi rak ti lo, an ning pi khi aa chim ve ti ko. Thil kan i thim tikah hin kan hawi ca hin tlawmpal te zong ngan kan hau co. Na duhmi lawng naa chim. Na hawi caah na tuak ti lo. Ka zultu a si ti zong ti lo, ka upa si ti zong na thei lo, ka, ka pa si ti zong na thei lo. Nang na mah duhmi lawng kha naa chim. Keimah duhmi lawng kha kaa chim. A si awk a si lo. Lot hi a duhmi kha nelrawn a ṭhami cu Abraham nih cu a zong lai le a khoika lei dah ka um lai timi kha a tuak lai cu mu. Zei ruangah a ṭha deuhmi pe a chim dih cang cu. Cucu a chim. Sihmanhsehlaw Pathian nih Lot aa ṭhen hnu ah Pathian nih Abraham cu a chawn i ram a pek i cu ram ahcun thluachuah kan pek lai ti bia, bia a chawn. Nihin caan ah cu ahcun Lot cu a rak um ko a ṭha tukmi tiah aa chimmi kha amah caah ral umnak sungzatlaknak khual ram a rak si. Cucaah vawlei mi in na thim sual a si si ahcun na takpum, na taksa, na thlarau caah thi lonak sungzatlaknak na tong kho. Cucaah zeizong vialte thil duhthimnak na nei ti ahhin ṭha tein thlacam bu te hi Khrihfa mi hna nih kan thim awk a si. A zei paoh kan thimmi hai thlacamnak thlacamnak ke thim awk kan si. Na biachim na hawrel ah khin thluachuah um a ti cu mu. Cucaah ni ni caan ah mah duhnak lawng i na thim ahcun na caah ṭhathnemnak an pek lai lo. Miaknak an pek lai lo. Hlawhtlinnak um lai lo. Zei ruangah Pathian thluachuah ai tel lo. Cucaah nangmah duhmi lawng kha ei ding a si lo. Tirawl kan ei ti zong na duhmi lawng kha na ei ding si lo. Khua tuak pak in ei ding a si. A ṭha ma ṭha lo ding timi zong kha na takpum caah a hrawl a hrawk ma hraw lo ding. Cucaah ni nih caan ah kan chim lengmang mi Korin kuat pahra chungah zeizong vialte hi awn kan si dih ko i zeizong vialte hi kan caah a ṭha dih lo te. Zeizong vialte hi on kan dih si dih ko i zeizong vialte kan caah i sersiamnak dah on si tluk lo a ti. Na ca i a ṭhami kha zei na si timi kha ṭha tein na tuak hau. Hmailei caan tiah hi caan a ngu hnga maw timi kha tuak hau, ruah hau. Cucaah zeizong vialte kan thim tikah hin chikkhat te ca lawng ah khin i thim lo i lam hlapi cuan i i thim ding kha a rak si. Cucaah Lot hi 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 ruat lo i Neron pi cu aa thim i amah caah sihmanhsehlaw a hnu ahcun amah chungkhar sung le tlanak caah a si. Sihmanhsehlaw kha aa thim i a hnu i Lot aa thim i ral nih an vun tuk an vun lak tikah Abraham uar a umnak cu na fapa Lot kha siangpahrang pali hna nih an lak dih an kalpi dih an ti. Cu tikah aw ka fapa te cu ka tupa te cu ka va chan pe hau cu a ti i ralkap he a va kal hnu ah a va khamh hna a va chuh ṭhan hna ti si. Ning caan ah Abraham lungput te amah cu kan kalṭi lio ah khin upat zong a ka pek lo. Kan rak umṭi zong khin zeihmanh khi a ka rel lo. Atu zong cu a si zong a si dak poah va si ko seh timi lungput a ngei lo. A kal hnawh ṭhan i a va chan ṭhan timi te ka kan hmu. Nihin caan ah cucu Khrihfa mi nih kan i neih mi si, kan i neih awk mi lungput a si tiah ka nunnak ah um. Nihin caan ah kan rualchan cin la ei awk ngei lo tete mi an um lai tu chan ah tu zan tu lio ah hin. Ka nunnak ka te a ummi cu telephone te hna khi ra le Korea kan um caah Pathian thawng in tangka fangkha fan te hna kan kut kho hnga maw te na man ka chawt ah hin ka nunnak a ummi cu kei cu cazin ka tuah. Cazin a te ka lo te a ka van sang ko e a van te khan ka um lo kha zeizat ah ka bawm bal. Mah lio kha cuti a ka ti lo maw timi ka nunnak phuk computer nang rang ding rak chuak. A kha telephone cu te a si ka ti ah khin ka nun ah a van te khin ka tha thong. Ti khin um. Kan nunnak ah hi zeizat dah an ka bawm bal. Zeitin na a rak ka cohlang, zeitin na a rak ka ruat. Atu nih keimah nih ka chan awk a si ma si lo dih, ka bawm awk a si lo ma si lo ding timi khi computer vik a ra. Cucu a tuah. Cucu ka ruah lengmang le aw ka nunnak ah ummi cu Abraham lungput he cu kan i hla kho tuk hi te. Kan i hla kho tuk hi te. Nihin caan ah Abraham cu Lot kha ral nih an hruai timi kha a lungput a um tikah a nunnak pak thap i a kal hnawl i a va chanchuah timi kha kan hmuh. Cucaah u le nau hna, Korea ram ah hin Pathian nih nihin caan ah khuatlang, khuarang, kan khuaram i a ummi sifak hna chanchuah dingah Bawipa nih hika hmun te hna kan chiah. A rak i nautami zong a rak um men lai. An si balmi zong an um ko lai. Zei an pek lomi zong an um ko lai. Natein nangmah le na si kho tawk in chanchuah kha na rian ngan bia Abraham bantuk si seh ti kan duh. Cucaah Abraham nih cu a va chanchuak i khi siangpahrang palinak kha a van te i a lawt kha a vun la kho tikah aa lawm tuk. Aa lawm tuk tikah hranchaw a lakmi vialte chung khan Pathian sinah aa lawm tuk teinak a hmumi aa pekmi Pathian sin aa lawm tuk caah khan a ti. Melchizedek sinah khan cheuhra cheukhat a pek e a ti. Cheuhra cheukhat a pek ti. Cucaah nihin ni caan ah chim ka duhmi cu Abraham ti le fa hna a simi zumtu kan din nih cun Jesuh Khrih nih Abraham tefa nan si ahcun Abraham tefa nan si caah Abraham tuah ning te nan tuah ve awk a si a ti caah Abraham te le fa a simi hna zumtu kan in hi Abraham i pekmi cheuhra cheukhat kan pek awk a si timi te kha chim than ka duh. I tukum ah hin kaa lawm tukmi cu cheuhra cheukhat cu tu tinhmi le hmuhmi kha nan hmuh lengmang mi si update an tuah lengmang caah Pathian a ṭha i tu thla ah khan a tinhmi kha kan vun lonh te lai tiah ka ruah. Pathian nih sunparnak co ko seh. Ni ni caan ah cucu i porhlawh um lo. Pakhat le pakhat i cuaisang le i lawm ding zong khan a si lo. Mah i Pathian nih a kan pekmi thluachuah kha a rel zia thiam i Abraham i zumhnak a kalpimi i kan i hrawmmi kha si. Cucu kan thluachuah tinchoknak zong a si lai. Number 18 na na rel lai, Leviticus 25 na na rel lai cu cheuhra cheukhat kong cu ṭha tein na van hmuh te lai. I cheuhra cheukhat kan pekmi hi Pathian caah a si. Pathian nih teinak a kan pek, thluachuah a kan pek i mi chung i kan pekmi khi a si. Kan pa Abraham nih a rak a rak pekmi a si. Cucaah nangmah le keimah cu Abraham tefa kan si si cun cheuhra cheukhat felfai tein kan pek awk a si. Hallelujah! Cucu cheuhra cheukhat kan pek awk a si kan ti tikah khuika khuika timi khi compulsory in chim cu ka ti duhnak a si lo. Nini caan ah cucu na pek awk hrimhrim a si. Cucaah i tim ve timi ti kha chim ka duh. Cheuhra cheukhat hi a pe philh a fawi te. Fawimi lakah a fawi cemmi cu cheuhra cheukhat pek. A philh a fawi te. Atu nai zong kha a chim ka mu. I cheuhra cheukhat cu khat din thlakhat na rianṭuannak thlakhat in an pek si cun a chia a fawi deuh naa thei colh. Nitin nikhat na va kal i na ṭuan na hmuh, nikhat na va kal i ṭuan na hmuhmi si cun cazin ṭha te va tuah. Kei ka cazin te kha na um lai. Cheuhra cheukhat bawm le cha tang me um lai. Ka hmuhmi pot te khe te ka ṭial, arabai ka ṭialnak te ka ṭial, ka ṭial, ka ṭial. Thongkua hra nih ka chia lo, ka ṭial, ka ṭial lai la, a ṭha a dih tikah ka pek te la. Ka leiba ka chia. Ninin dah cuti na fel na si cu cun Pathian nih kan cuaisang bak lai ti. Rumnak kan pek bak lai tiah Malaki pathum ah kan biakam ṭha te a kan pek. Cucaah Khrihfa mi nih cheuhra cheukhat ṭha tein na pek lo si cun Malaki pathum kha na rel a si cun mifir a ti. Nan fir bar dik maw? Ka ngakchia te hin lung catialnak veite fung te khi an ka zuar i ka tuah thiam lo le mah cu zar hi ka ba i an ka caw lengmang atu le tu. Cucaah ka pa ka hal ngam lo, ka pa nih ka hal le ka pa ka pe ka caw ka pek ka ti le keimah nih kan tuah piak lai ti ka pa i tuahmi cu a ṭha lo cu. Ti a pungsan zong um lo cu a ding pite khin a chia tuk phang aw a tlak lo ka duh lo. Cucaah ka hawipa nih a zuarmi an ka zuarmi cu piang in kaa cawk. Cucu atu cu piang cu pek awk ka nei lo zar hi ka ba an ka thah deng an unau i a si kho ti lo ti chun cu chung khi ala chin ka kara le thingkuang ka ong i ma cu ka lak ka lak i vanchiat ah ka unu rak lut a rak luh i ika hi ka chiah le zei ya thingkuang na ong ti le zeihmanh a si lo ka hei ti le rawl ka hei le oh te le a thu ve le ma cu a dir ti lo ai dir lo ka tha ti lo ka khim hnu cu ka dir ka la ling tiah tla ka pa ka chim lai te na chim na chim si cun ka ti ka rak fir ni ni caan ah cucu fir a si Nang le kei zong kan fir kho ko. Sihmanhsehlaw Bible ah kha chiahra chiakha a firmi kha kha orang a mei cu mirang i robber a ti. Takhu damia ko hol i mu. Takhu damia pawl cu zeng si. Mi fir cu an um lo kar te an um lo kar te ah khan kan va fir cu mu. An kan hmu lo kar te kan kan fir. Sihmanhsehlaw takhu damia cu zeitin an tuah? Takhu demi cu nam in kal hnawh i na ka pek ma pek lo dih tiah a sawhmi pawl khin si cu mu. A ral ṭha taktak mi thi ngam mi pa kan si. Khikhi na ko Bible nih a tahchunh cu. Cucaah a khi demia kan si man khi a sawsaw si lo a cisa a cisa demia si. Cucaah i theu kan i theih awk ka duhmi cu cheuhra cu kan fir ahcun Khrihfa i taku ah a cisa taku a cisa taku yu taku mo a cisa taku cucaah Pathian thu hmang na fir ngam cu te zeitin ah midang chor cu na fir ngam lai lo si ko lo maw kan i ve ah hin kan i rel te khin zu ding cu tha lo eh a tha eh an i cawnpiak mi cu a poi lo a lutmi cu poi lo a chuak bik hi a poi an ti A lutmi ma cu a chuah lai cu te. A fiang ko cu mu. Cucaah nihin ni caan ah kha bantuk pawl kha kanmah diriamnak kan rak i chim tawn i nihin ni caan ah chiahra cu kan fel lo ahcun a firmi kan si. Firmi kha ziu keimah bantuk phaisa fir khi si lo in a cisa ka ti cu mu a cisa. Ticket takhu damia. Cucaah ṭih a nung tuk. Cucaah chiahra cu cu na pek lai i keimah hnek rumnak kan pek ma pek lo ding ra u law ka chiahra cu cu biakinn thung ah rak pu deuh ka van in thlalang khi ka awt lai i chiahra cu thluachuah kan pek ma pek lo ding khin rak kan hek sak ti Pathian hneksaknak tawh a si. Chiahra cu na pek tikah ka rum rum lo ding ti kha van he sak tha tein va check. Pathian nih an pek bak lai. Atu ka theih tampi. Cheuhra cheukhat ka pek lo ruangah cucu ka tong a timi an um. Cheuhra cheukhat ka pek ruangah cucu ka lam a thluang a timi a tampi an um. Cucaah Khrihfami Abraham tei le fa hna nih cun kan pek awk a si timi kha Bible hrimhrim nih a kan cawnpiak. Cucaah nihin ni caan ah cheuhra cheukhat fel te a pekmi cungah Pathian nih thluachuah in pek ko hna seh. I pek chinchin ko hna seh. Hallelujah! Nan nunnak ah va check. Cucu CMC ah hin na khum ti lai kan ti, kan ti lo hi mu. Nan nunnak ah na pek lo ahcun cucu a si kho lo. Cucu CMC cu line in kan check lai ka ti na si lo. Na pek cu nang nih na theih. Khuala tlang ah na pe kho. Hika zong na pe kho. Khuika poah na pe kho. Cucaah na fel hrimhrim ahcun Pathian nih an char hrimhrim lai. Rak kan heksak u, thluachuah kan pek lai pek lo tiah biakam cu cuka ah a um. Cucaah ni caan ah Khrihfami hna nih cucu kan i tel awk a si. Cucaah Jesuh Khrih le Farasi sin bial tampi an rak i al i an i al dah ah khin annih cu Farasi mi nih cu kannih cu Abraham tefa kan si an ti. Asiahcun Abraham tefa nan si taktak si si cun Abraham tuahmi i pe nan tuah awk a si cu. Nannih cu Abraham tefa nan si lo caah pei keimah zong nan kan hngal lo i ka pa zong nan hngal lo cu. Pa Abraham tefa taktak hi hngalh si u law cu keimah zong nan kan hngal lai ka pa zong hi nan hngal lai a ka thlatu zong nan hngal lai. Cucaah nannih cu nan pa hi Abraham tefa si lo. Nan pa i tuahmi lawnglawng khan nan tuah e ti. A hnu le a tanglei kha na vun rel thluahmah na vun rel thluahmah si cun zeidah kan hmu ti si cun nannih cu nan pa cu khuachia pei ra si hi. Li vialte i pa khuachia pe nan pa cu rak si cu. Cucaah a tanglei te ah hin na van rel si ahcun hika hmate ah hin 44 ah hi nannih cu nan pa khuachia fa kha nan si i tuah nan duhmi cu nan pa duhmi kha a si. Amah cu a hramthawk tein lainawng a rak si. Biatak kha zeitik ka hmaan ah a ṭan bal lo. Zeiti zeicatiah a chungah biatak zeihmanh a um lo. Lih a chim tikah a tuah tawn zungzal kha a tuah a si ko. Zeicatiah anih cu milichim a si i li vialte pa a si. Cucaah Khrihfami nih kan i ralrim hi lih te zong li rang eh linak ti hau lo tein i ralrin dih si. Khuachia fa kan si sual lai. Cucaah mi lihchim pawl cu i an pa cu Satan a si ko. Cucu lih vialte i pa ti. Cucaah mi lihchim mang kan um sual cu i ralring kan hau. Lih cu a nak le a rang a hau lo ka ti cang cu mu. Linak le lirang hau lo. Li hau lo. Cucaah li kan chim si cu kan pa kha si. Cucaah na pa ho na si. Abraham tefa na si cun Abraham nih te khan na kal na ve hau i Abraham tefa na si lo i Satan fa na si cun Satan fa nih khan na kal a hau. Cucaah na pa ho na si. Ni ni caan ah hin Farasi le Sadusi mi hna nih cun kan pa cu Abraham pe si ko cu tiah an ti len ko hmanh ah Jesuh Khrih nih cun nan nih cu nan pa cu Satan pe si hi li vialte i li pa pe nan pa cu si cu Abraham tefa nan si na si lo ka dual hna rak ka ngaithiam mu ti hna. Cucaah ahodah na pa si, ahodah kan pa si? Abraham cu kan cu kan pa a si. Galati pathum kan rel tikah zumhnak a neimi paohpaoh cu Pathian mi le fa a simi kan si. Abraham kan pa a si. Cucaah Abraham kan pa a si bik kan ei zul khin kal hna u sih. Kan nih kan pa cu Abraham a si caah Abraham ning te khan zumhnak in kal u si law cheuhra zong pek u si timi te kha tuchun zanlei ah kan chim kho mi si law Pathian nih thluachuah kan pe piak ko seh. Asiahcun kan dihlak te kan dir lai i thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai i donghnak lei kan pan hna lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanram toi le vancung khuami, mi zakip mi thangṭhat u sih. Tuzan lei caan ah thawngṭha biatak a rak hrawmtu, zumtu kan dihlak cungah hin a dong kho lomi Pa Pathian.